Shalom bala menyadi, puji Tuhan kitai betemu baru dalam siri pelajaran kitai dalam renungan Jaku Allah Taala ari Bup Kudus. Nyadi diatu menyadi ke siri ke 39 tu kitai deka merening nama reti ari Krismas ke kitai. Au sebedau nya aku menyadi ngarika kami keluarga besai nya Leo natai ke pesan Merry Christmas lalu selamat hari Krismas ngagai kitai semua ti ninga nitih ke siri tu ngelama tu. Nya alai aku arap kita diberekat bala menyadi. Sebedau kita ninga ke jaku Allah Taala, diatu ku ngasuh uchu ku dua iku, au Rebecca enggau Isaiah baka selama tu enggau menyadi. Tang sekali tu seduai deka belagu Hari Krismas. Au kena kita ngintu Hari Krismas sehari tu. Oh holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angels' voices, oh night divine, oh night when Christ was born, oh night divine, oh night, oh night divine. Fall on your knees, oh hear the angels' voices, oh night divine, oh night when Christ was born. Oh night divine, oh night, oh night divine. Terima kasih bala menyadi. Nya alai kitai tadi ninga ke lagu ti bai ulih Rebecca enggau Isaiah iya nya siti lagu Christmas ke kena ngelangkat ke semengat kitai roh kitai tu ti lebih agi dalam pengelantang kitai hari Christmas tu. Nya deh bala menyadi sehari tu kitai ka belajar ke seri tiga siri ke 39 iya nya munyi ku madah suba nya kitai deka berandau deka belajar pasal reti hari Christmas ngagai kitai orang Kristian. Nama reti Christmas ngagai kitai orang Kristian. Nyadi tajuk iya malam tu menyadi iya nya sembah. Sembah au. Nya alai ari nya menyadi aku deka macha ke kitai ari Matthew bagi dua. Matthew bagi dua ari ayat semilan ngagai 11. Matthew bagi dua ayat semilan ngagai 11. Munyi tu ku bacha iya. Sida lalu mupuk, lalu bintang ti udah dipeda sida di timur bejalai dulu ari sida datai. Ke iya nyau ngetu ari atas endul alai anak mit nya. Lebuh sida meda bintang nya, sida gaga amat ati. Sida tama ngagai rumah nya lalu meda anak mit nya enggau indai iya, Maria. Sida besugang lalu nyembah iya. Udah nya sida muka ma sida iya lalu meri ngagai iya mas, menyan enggau mur. Nya bacha kitai malam tu menyadi. Nyadi kena aku ngingatka kitai, siri nya suba kitai ninga orang ke landik ari menua timur tiga iku maya sida meda bintang di di timur nya sida lalu bejalai. Ingat kitai menyadi 2 taun endur sida bejalai ngagai Jerusalem. Datai dia laban sida enda nemu dini endur ngiga anak mit raja ke ada anak mit ke ada nyadi raja orang Judah. Nya alai iya sida niki ngagai istana. Tang, walaupun istana nya raja, ukai tang sida iya nemu ukai raja nya tegiga sida iya. Ukai raja nya tegiga sida. Nya alai sida pansut ari istana nya. Lalu maya sida pansut ari istana nya dia bintang ke dipeda sida di di timur pegari baru. Lalu bintang nya lalu mai sida ari Jerusalem ngagai Bethlehem. Datai sida di Bethlehem, bintang nya ngetu. Au, lalu nunjukka rumah alai anak mit ti ada, anak mit ti diga sida iya. Nya alai meda baka nya menyadi enti kitai meda banding iya. Maya sida niki ngagai istana, naka penyukup manah istana menyadi. Munyi ku utai rumah istana raja enggau sedadu-sedadu enggau bentara iya enggau dayang-dayang iya enggau semua utai ke manah ba istana. Au laban iya raja. Tang diatu bintang nya ngetu ba rumah ke sengapa. Au rumah ke biasa. Lalu walaupun rumah nya biasa enda baka istana tang sida iya tetap enggau ati ti chukup lantang. Au dibacha kitai tadi. Sida chukup gaga lebih ari gaga laban sida nemu bintang ke dititih sida nya udah nunjuk ngagai sida dini eno amit ke ada deka nyadi anak ka nyadi raja ke nyelamatka bansa Judah. Nya alai sida enggau chukup ati gaga menyadi. Lalu udah nya, sida lalu nurun ari keledai sida iya, lalu tama rumah meda anak mit enggau indai iya enggau apai iya, sida lalu besugang lalu nyembah iya. Au, udah sida nyembah iya, dia sida mantaika mak iya, mak sida iya lalu mantaika pemeri ngagai anak mit nya. Pemeri nya menyadi nama tadi? Mas, menyan enggau mur. Pulai ngagai sida ke tetemu ke rumah nya tadi. Sida iya chukup gaga. Sida chukup lantang au maya sida tepeda ke rumah nya ti ditunjuk ke bintang. Bekenyam kita orang menyadi kitai Christmas. Christmas tu menyadi kitai datai enggau chukup ati ke lantang. Enggau chukup ati ti Gagit nyadi laban kitai nemu nama reti Krismas tu ke kitai. Ukai mina kitai lantang laban kitai ka ngangau ke orang ke rumah tauka ngaga pengawa bukai au iya nya. Tang pengelantang kitai menyadi ukai dipanggai ke pengawa ti kiruh beganggau ke pangan atau berami nadai salah menyadi kitai rami tang kitai nemu nama kebuah kitai gaga laban kitai nemu Bintang udah nunjukka kitai dini enggau kitai bulih nemu dini alai Jesus. Nya alai sida iya chukup gaga. Chukup gaga sida datai ba rumah nya. Udah sida iya gaga, kenyam kitai menyadi kitai patut gaga hari Krismas tu au. Kitai patut lantang. Kitai patut enggau ati ti pengabis iya muji Allah Taala lalu kedua tadi tadi sida nurun lalu nyembah iya. Nya meh tajuk kitai menyadi. Kitai datai hari Krismas tu menyadi kelimpah hari kitai ke ngerami ka ngerami bulan kitai sebilik au ngerami ke ngangau ke orang niki rumah kitai tang yang penting sekali menyadi kitai datai nyembah Allah Taala kitai. Laban iya ke bempu hari pengada tu. Au nya alai kitai patut meri hari tu iya nya nyembah iya. Meri puji ngagai iya. Au lalu awakka menyadi kitai baka orang ke nama nya orang ke landik tu tadi datai sida lalu besugang nyembah iya laban sida chukup gaga. Au nya alai kitai baka nya menyadi kitai chukup gaga hari Krismas tu menyadi au nya alai kitai datai ngagai iya meri syukur ngagai iya lalu nyembah iya. Au lalu nyembah iya laban iya raja kitai. Nya alai laban sida udah Maya sida udah nyembah iya, dia sida mantaika mak sida iya mansutka pemeri ngagai anak mit nya. Pemeri ti lalu menyadi iya terubah iya tadi kitai meda sida meri emas. Reti emas tu menyadi kelia au maya dalam 2000 taun ti lebih ti kelia laban sida din mayuh nengeri, mayuh raja. Nya alai tiap-tiap kali Enti orang nengeri nya takut ke raja siku siti nengeri bukai lebuh raja nya kuat kering, sida iya madahka iya. Lalu mai pemeri ngagai iya, lalu nyembah pemeri nya ngagai iya, reti nya anang belaya enggau kami. Reti nya sida minta keselamatan. Sida minta nama nya ku kitai nya aaa nama nya likun pengelikun awakka raja nya enda nyerang sida iya. Reti nya tadi menyadi sida iya minta pengelikun au damai sejahtera. Nya alai emas nya mega menyadi nunjukka orang ke ditemu sida tadi iya nya raja. Au iya nya anak mit nya tadi menyadi deka nyadi raja orang Judah. Iya nya deka nyadi raja kitai menyadi. Kitai tu diatu nemu sapa disembah kitai maya hari Krismas tu iya nya raja kitai. Iya nya Jesus Kristus. Nya alai enti iya raja kitai menyadi kitai patut nyerahka kitai empu ngagai iya. Awak ke bekuasa atas kitai. Apen kitai nyadi orang Kristian kelia dunya ke bekuasa ba kitai. Kuasa pemetang ti bekuasa ba kitai. Tang diatu menyadi laban iya kitai nemu tetemu ke raja kitai, kitai nyembah iya nyungkul kitai nipu baka orang nama tadi baka orang kelandik tadi lalu nyembah iya reti nya mantai ke pemeri emas nya nunjuk ke iya anak raja ataupun deka nyadi raja nguasa pengidup kitai. Iya keterubah iya menyadi. Iya ke kedua iya, sida mantai ke menyan, nama reti menyan tu menyadi. Nyadi menyan tu enti kitai meda diatu di dunya diatu au maya orang terlebih agi kitai meda bala Cina ke sembayang. Sida iya mesti bisi garu. Au udah tunu sida garu au lalu baru sida besembayang atau besampi. Reti nya menyadi garu tu tadi asap nya mai ke serega, serega kin awak ke tetemu ke Petara sida iya. Baka nya kitai orang Kristian nyadi. Ba kitai nyadi menyan tu iya nya nunjuk ke orang ke eh, orang ke digiga kitai tu tetemu kitai maya maya Krismas tu nyadi iya nya iya meh imam besai kitai. Imam besai kitai ti mai sampi kitai ke serega. Nadai jalai bukai Sampi kitai datai ba serega menyadi nya melalui Yesus siku aja. Nya alai enti kitai besampi menyadi kitai madah dalam nama Yesus Kristus. Au, nya alai menyan nunjukka iya imam besai kitai. Iya meh deka nama ngenataika sampi kitai ke serega kin. Ketiga menyadi sida mantaika mur. Mur tu menyadi siti heba ke kena orang Malut tubuh orang ke udah mati. Au awak ke enda bau. Nama tunjuk nya menyadi? Nama reti nya sida mai mur ngagai Jesus? Laban sida nemu Jesus tu deka mati diregang awak ke nebus dosa kitai, nyelamatka kitai. Au nya reti mur tu menyadi. Mur tu nunjukka iya deka parai beregang lalu nyelamatka kitai lalu nebus kitai ari dosa. Nya mereti hari Krismas tu ke kitai menyadi iti dibai orang kelandik tu tadi. Au iya raja kitai, iya imam besai kitai, iya meh parai deregang laban dosa kitai. Nya lah bala menyadi kena aku ngulung ke utai dipelajar kitai malam tu. Kingat ke Bintang nya tadi bandik madik nunjuk maya sida pansut ari istana, bintang nya pegari lalu nunjuk ngagai sida iya dini alai rumah nuan Amit ada. Ba nya mega bala bala menyadi aku ka ngingatka bala kitai ke pulai ke menua kitai ke Krismas di menua dini ka menyadi di menua ka dini nengeri. Pengidup kitai bala menyadi tentu patut baka bintang nya. Nama reti baka bintang nya menyadi kitai nunjukka orang sapa Jesus. Ari pengidup kitai ke udah berubah. Ari kitai ke endang nama nya ari kitai ke endang ngereja ulah kitai ke lama maya kitai rami. Awakka orang nemu dini Jesus, iya nya Jesus dalam kitai. Nya alai kitai patut baka bintang tu tadi menyadi nunjuk ngagai orang sapa Jesus. Lalu kitai datai ngagai iya enggau chukup ati ke lantang lalu nyembah iya. Au kitai datai lalu nyembah iya. Nama kebuah? Kesatu iya, iya meh raja kitai. Au nitihka pemeri orang ke landik tu tadi, mas. Mas tu nunjukka iya raja kitai. Au kitai nemu iya deka bekuasa kita atas kitai. Enti iya bekuasa atas kitai menyadi reti nya kitai deka idup enggau likun. Au munyi ku madah tadi, orang ke mai pemeri ngagai raja ngena emas awakka sida minta anang diserang. Nya alai diatu kitai mega baka nya menyadi. Laban iya raja kitai, kitai nyembah iya awakka kitai bulih pengelikun ari iya. Kedua, iya meh imam besai kitai. Imam ke mai sampi kitai. Ngagai Allah Taala. Au laban enti enda melalui iya menyadi sampi kitai nadai guna. Au kingat ke dalam nama Yesus aku besampi reti iya. Selalu sebut kitai reti nya meh menyadi. Iya meh imam besai kitai ti mai nama nya sampi kitai niki ke serega. Yang ketiga iya meh deka parai beregang laban dosa kitai. Mur tu tadi au nunjuk ke iya deka parai deregang awak ke nyelamatka kitai lalu nebus kitai ari dosa kitai. Bala menyadi nya mereti Krismas ngagai kitai orang Kristian. Aku arap ke kitai menyadi udah nama nya tadi ninga renungan renungan kitai tu bala menyadi kitai semua diberkat. Awak kitai enggau gaga enggau chukup hari Krismas tu enggau chukup pengaga. Enggau chukup sembah ngagai Iya. Haleluya. Nya alai menyadi aku diatu deka besampika kitai terlebih agi bala menyadi aku deka besampi kitai maya kitai ngintu hari Krismas tu. Haleluya. Besampi kitai. Apai kami di serega, aku meri besai terima kasih Apai. Laban nuan Allah Taala iya nya dalam Yesus Kristus Tuhan udah datai di dunya diatu ada nyelamatka kami ari orang ke bedosa ari dosa kami. Nuan ukai mina nama nya Allah Taala datai ditu tang nuan ga datai ditu Allah Taala laban nuan nyadi raja kami. Laban nuan meri kami pengelikun. Nuan meh raja kami Allah Taala ti ka nguasa pengidup kami. Awakka kami Allah Taala enda dikuasa oleh pengidup di dunya ditu Allah Taala ti mai kami bedosa. Tang nuan meh raja kami ti bekuasa dalam pengidup kami. Nuan mega Imam Besai kami Allah Taala ti ka mai kami sampi kami Tuhan ngagai niki ke serega lalu diberekat nuan. Nuan mega datai di dunya ditu Allah Taala laban nuan deka nyelamat kami ari dosa kami. Aku besampi ke Allah Taala ngagai semua bala kami orang Kristian Tuhan terlebih agi kami ke nitihka renungan tu Allah Taala ti ninga ke jaku nuan Apai. Awak ke nuan ngiring kami Allah Taala maya hari Krismas tu. Anang ngasuh kami Allah Taala nitihka ulah kami ke lama. Au tang awak ke kami Allah Taala maya Krismas tu nunjukka Jesus bisi dalam kami. Baka ke baka ke dibacha kami tadi Allah Taala bintang pegari nunjukka dini alai Jesus ada. Ke nya meh Allah Taala. Awak ke pengidup kami orang Kristian Tuhan terang maya Krismas tu. Awak ke orang nemu Kami meh orang Kristian ti bisi Jesus dalam idup kami, bisi penerang dalam idup kami. Terima kasih Apai, laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.